APHLC asong Joint Extended Amei padopon. Dolamara Malasi Inter Village Championship angdung kiti pathupon. Rongpangbong Kiling Longri Langchari English School along rat thurpak pen sai keklem. Kardom, pini arni kangsam abirta along pen neli Thare Monu Singti. Non birta angton pen arjupon ik tha. DMSA pen pate piponsi Dolamara Malasi Inter Village Championship Football League angdung kiti padopon. Angdung kiti pathupon lake FC Zions Bachekrang lapen Malasi 11 Club angbongsi pathupon. Labangso kapathu first half ahut Malasi 11 atum pen goal hini, second half ahut puthot FC Zions atum pen goal hini thapthulo. Natnat kapathu kangtangrak ajok minute nerkep kep pathudet aphi sitame draw detlo. Aphi ke penalty si pupu a-team atum angbong turpon thunanglo. Penalty ahut FC Zions pen goal phli lapen Malasi 11 Club atum goal isi piponsi FC Zions atumsi kepathu chepahaiponlo. Labangso kapathu along best player kangvaipon FC Zions pen Vinod Ingti, best goalkeeper Malasi 11 Club pen Bijoy Terang. Mei along kachetongdun alhi sarpo aman pen Sar John Kathar VDC member lakha 26 Duarbagori constituency, Sar Robinson Rongphar DMSA secretary, Sar Mohen Ingti social worker, Sar Romen Teron lapen cheparden abangphu atum ta chetongdun pusi birta ripdunlong. Phuloni constituency kaparlo Phuloni ahithi hem Rongrang along APHLC Joint Extended Amei kangnipon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Chiti niphai isi arni Phuloni hem Rongrang along porphai hini pen mei pangchengponsi labangso amei along non kevangji aningkan 2021 MLA kilik apharman kachepharang amei padopon. Bangso amei along kaprek kaprek asong pen sitame APHLC asong along chepa-okdun. Sonsi BJP, ASDC, DMC, CPIML lapen Congress asong atum kadokave bang 31 abangphu bangphi atum chepa-okdun. Itum ta vang nangpo. Athe mate pini penap itum mekjang pulote kosonsi akbari dunpo itum. Kaike ta ilitum Assam along lirong parong si doverji ma. Ma kedo kangtung ma la. Lake dunsi te. Lasi ilitum thur nangpo pulo lasi. Mekjang nanglo, mekjang ta mekjang detlo. ASDC kaidin ta mekjang etlo. Congress ta mekjang etlo, non ruling dobom BJP ta mekjang detlo. Lasi emek prang dun na. Lasi pini penap mek prang dunde pute non ongwe kumi atum ta thuroi pen pusar pisar atum thuroi. Thurthe pute kosonlo. Ilitum e power chepangbong laplo. Ko-an ma dak dota. Lasi Lapen non APHLC asong atum ansose kapangtang ponthuji aphan rat atum athengno lamthe jaipon lapen rong arat atum ardi pidun pen bangso amei ingsamjin pen pachunponlo pusi langhin pen nelitum apherangke birta nangpale. Kedamtang Paipai 27 arni School Managing Committee ahin pen mei kangni along kacheparaipon atengsi Chiti niphai kethom arni pen school ahem asarnum kaheno pen akaprek kelar ponthuji aphan klem pangchingponpo pusi nelitum apherangke Hamren pen birta nangpale. Labangso Karbi Longri Langchari English School along lothan bang lapen School Managing Committee ahin pen kapachini ateng ke labangso a-school ke Rongpangbong along henlo kekim chenglo. Ladetsi Charchim lapen longle than along ta nonke dolo. Sitame Rongpangbong along ke Jangmipo achiklo herai keklo pen school asarnum kanahok dokok pen ajok akerap kelongji aphan sorkar along ta aphong aphong kachiningri along chupidunlo bonta thangnat akerap kavedet ajok Chiti niphai kethom arni pen ke rong arat atum chingrumsi puthot kekim kerakji aphan klempon pangchenglo. Osomar aphan ke Karbi sera bang phokep ra phothrok do. Lapen det pen aphi ke pining aningkan si puthot Jangmipo achiklo abang ke herai nangtujanglo, ting hem ta phenelo, ting ta vaketlo. Lapen non ta high school hem ta kerak pen pini rong pen chingvai si. Longri atum pen chelangpet si nelitum si chebor-ilo, ahem keding guru phokep do arpa arjon. Lasi nelitum ta sorkar along ta nelitum chingkidun bomlo, jan si het lo pidun pis poisa atum ta non ta thang khobor ave lasi. Kenangsot abang neli ke CM, MLA si ne, local MDC abang ke amethang chevang ra laso ahem dor chila phelang nangrap vek neli pusi neli ke chiningri do. Amat alangli ta kevangji aphan mantu ne kevangji. Sitana. Lapen kachiningri ponthu ke kaprek kaprek EM, CEM, MP, MLA atum le nangcherapdun thekthedetlo pusitame Amreng local MAC Rina Terangpi abang ke nangcherapdun vek nangji pusi chiningri pon pado. Pini arni kangsam abirta abang ke la-an si kangton pon iklo. Langkibom tame Karbi Daily News, dome thakme, kurvangthu.